Cavé. En regardant le creux de sa main, l'homme a creusé la terre de la largeur de son corps. Il a libéré les chemins en s'abritant du vent pour de simples allers-retours entre la vie, le travail et l'amour. La nature en plus. Fleuve. Seul, de la source à la mer, il est au courant de tout. L'histoire du village est un fleuve si petit qu'il est entré dans nos mémoires. Pluie. Si présente et intime, la pluie s'habille dans l'air de ces terres maritimes. Ce bonheur des gouttières nous lasse de sa brillance quand elle passe des heures entières à nous dire qu'après elle reviendra le beau temps. Falaises. Par-dessus leurs épaules, les falaises caressent la terre juste avant de se jeter dans la mer. Par amour du littoral, bien sûr. Cresson. Le cresson a suspendu sa nage pour vivre inlassable amoureux des sources. La loi de l'eau est d'aller loin, mais lui, il prend plaisir à la retenir. Horloge. Au clocher de l'église, l'horloge croise le regard des passants en se demandant si elle ne devrait pas s'arrêter un moment. Peintres russes. Mouillés de la lumière d'ici, leurs pinceaux ambulants prenaient l'air et le paysage. Fin de siècle ouvragé de voyage, leurs tableaux ne bougent plus. Ils éclairent les musées de Russie. Tout au beurre. Publicité peinte en haut d'un pignon d'une pâtisserie défunte. Que de regards à saliver au goûter à ces mots. Reste le sourire de la boulangère d'en face, tout en sucre. Chaumière. Au passage des photographes, elles gardent leur chapeau sur la tête. Mais leur légèreté de paille se pointe au faîtage d'un sourire d'iris ou de fougère. Oh, une simple coquetterie de campagne. Silence. Le silence fait naître des chants qui volent de branche en branche, avec le printemps en plus. Bateau Niroka. À surveiller la météo, il se fait beau, prêt à partir. Au travers de ses filets, toute une foule en attente de la pêche du jour. Villa. Papotage de briques et de silex, elles se parlent le doigt sur la bouche. Les villas ont les oreilles du village et leurs greniers des histoires de famille. Je m'arrête pour les écouter. Randonnée. Je viens derrière après combien d'autres pas qui s'éveillent à l'échelle de l'homme. Au risque de se perdre, la nature déplie ses chemins de randonnée. Je la suis, confiant. Ours. Casser les assiettes d'un geste d'art brut. Les faïences s'éclaboussent, soleil des murs et du trottoir. Le magicien de la canigousse, parti loin dans ses légions étrangères, ces deux ours gardent sa maison. 1149 mètres. Je suis le plus petit de plus d'1 kilomètre. Je ne compte pas mon temps, mais plutôt mes centimètres.
Ma longueur est source de polémique. Je suis un fleuve arithmétique. Colza, jaune et rieur, avec cette odeur de poudre d'avril qui fait éternuer. Qui en voudra aux champs de colza? Leur carré d'or réveille si bien la nature. Église. 3 nefs naviguent leur charpente, le clocher posé comme un mât. Pas de voile, mais des siècles de vent, et leur gardien au sommet. Prière de laisser le coq chanter son église. Serre du Val. Vu à hauteur d'homme, c'est un damier de Pau. Le soleil, beau joueur, laisse gagner la nature. Ceux qui aiment le mot fleur plantent là leur désir. Escalier mon désir. Le plus grand escalier du village porte ses pas de grès au voisinage du désir. La villa garde le souvenir d'une demoiselle au chignon et aux jupes longues, mémoire du temps jadis. Estacade. L'estacade pointe sa virgule dans la belle littérature des vagues. À chaque marée, la mer relie Victor Hugo. Les falaises en font l'écho. Huîtres. À les regarder de plus près, on entend les vagues les ouvrir d'iode et d'écume. Dans ce chant renouvelé, d'eau douce et de mer, j'imagine leur berceau de nacre balancer la perle rêvée. Chemin. 2 chemins se croisent en se disant bonjour. Longtemps, ils se retournent l'un derrière l'autre, et puis l'horizon met fin à leur conversation. Moulin. La roue des moulins tourne à contresens des aiguilles d'une horloge. Le sens de la vie n'a pas le sens de l'histoire. Le temps mouline nos mémoires. Colombier. Un pigeon vole autour du colombier. Le vent d'ici s'enroule et roucoule dans le puits si proche. Unis pour la vie et pour le patrimoine aussi. Pucheux. Puiser l'eau au bord de la margelle. Poser le seau de linge sur le grès mouillé. Ce geste renouvelé accompagne la Veule et se perd aujourd'hui dans la mer. Goéland. Sur un vers de Baudelaire, les goélands rêvent d'albatros. Battements d'ailes et de cris, tout leur est permis. Vaguement la mer est là, c'est leur bateau quotidien. Escalier. Pas à pas, l'escalier vient vers moi, et le soleil couchant se lève au bout des marches. Muguet. Les cloches de l'église ont beau sonner. Moi, le muguet, en ce 1er mai, je suis confiné dans le jardin. Cela m'empêche pas de faire bouger mes clochettes et d'imaginer mon parfum. Ruine Saint-Nicolas. Au miroir du soleil couchant, la lumière relève ses ruines. La messe peut commencer. Beau vitrail pour la mémoire du village face à la mer. Chemin.
Quand un chemin s'éprend de l'eau, il lui donne d'entendre 1000 pas de promeneurs et ses Champs-Élysées tout le long du fleuve. Sent au sel. La montée vaut au grain de sel que la pluie dévale couleur calcaire. De ses allers-retours, elle garde les écailles de nos pas. Gué. L'eau ne se demande pas si elle peut franchir le gué. Elle va à contre-courant du passage des hommes. Le niveau de la mer l'attend, là-bas, plus loin. Hortensia. Quand le rose vire au bleu d'une éclaircie dans les jardins, les hortensias se reflètent dans le regard des passants amusés de l'été. La Normandie cultive là son bonjour amical. Arbres. Par grand vent d'orage, les arbres parlent dans la cavée. Racines, souvenirs d'enfance remontent jusqu'aux branches. N'est-ce pas notre propre existence que l'on écoute ? Rue. Oubliez la ligne droite. Ici, les perspectives s'ouvrent des fenêtres pour des regards obliques. Les rues marchent suivant l'humeur du vallon, le sourire du fleuve et le parfum des roses. Canon. Ici, l'histoire est en guerre contre l'oubli. Le canon du Séronce gronde ses souvenirs. À marée haute, à marée basse, à marée haute, à marée basse, à marée haute, à marée basse. Le bois des névés. Les champs de carottes sauvages du bois des névés offrent des chemins d'aventure inconnus des touristes. Le temps du confinement les a libérés. Cabine. Bouche ouverte à la mer, côte à côte elles se parlent sans se regarder. Chacune a son secret de famille, au plaisir des chaises longues et des serviettes de bain. Champ de lin. Broderie au point de bleu, les couturières s'affolent sur leurs tiges. Quelle folie de coudre tant d'azur pour si peu de temps. Toit. Les toits s'éclairent de lune bleue quand la nuit pose son chapeau d'ardoise. Parfois des tuiles dérangent leur coiffure. Ce sont là de belles étrangères, si proches du dessous des champs alentours. Ciel. Il faut des battements d'ailes et des nids de nuages pour dire au ciel qu'il existe. Il faut le regard de l'homme pour ouvrir la terre et laisser s'envoler le ciel. Rose. Des parfums apprivoisent les rues, de la couleur des jardins renversés. Le mois de mai pousse vers l'été ces demoiselles en fleurs. Alors je respire ce que veulent les roses. Co-maritime. Renverser une falaise dans le miroir d'une mer calme fait entrer quelques valeuses saupoudrées de galets et de marées basses, prononcez « à tantôt » et revenez vous y baigner.